nuevo vídeo para el canal, aquí Gamer, un nuevo gameplay de Hide Online. Y hoy estamos aquí porque porque vamos a jugar un segundo juego. Tenemos un segundo episodio. Sí, ya lo tenemos. Oh, mola, se está rascando el culo. Espera, ¿por qué son cerdos? ¿Por qué cerdos hay detrás? Te lo miro y todo. ¿Qué demonios? Ah, me incliné ante ellos. No, qué asco. No. Bueno, en fin, vamos allá. Cargando. Hala, ya estamos. ¿Qué soy? Ah, vale, ya estoy. Mira. No me digáis que este no es el mejor escondido. Me han visto. Vamos, soy un barril. No. Me han visto. No. Corre. No. He muerto. Jope. Quiero reaparecer. ¡Otis! Todo va. ¿Ya podemos? Sonic abandonó el grupo. ¡Oh! ¡Sonic! Vamos allá. ¿Qué sitio más extraño? Boing, boing, boing. No fiéis de nada, ¿eh? Voy a perder vida. Ya estoy de 45 de vida solo por disparar. Estoy notando música troll. Vaya. Me pregunto por qué hay dos latas juntas. ¿Qué? ¿Nos está troleando? ¿Quién es, tío? ¿Qué? ¿Es este? Yes. La cagué. Toma. Sí, toma. La cagué. Reaparición. Tengo que ver el vídeo. Jope. Está bien, rato de limpiar. ¡Esto mola! Venga, quiero salir ya. 7, 6, 5. Bueno, me viene la música, mola, ¿no? Ta. Bien, ya estamos. ¡Hala! Ya estamos. ¡Vamos al lío! Vale, soy cazador. Tiempo extra, 7 segundos. ¿Qué? ¿Para qué quiero yo 7 segundos solos? ¡Ostras! ¿Qué skill, no? ¡Ping! Tengo granadas. ¿Qué es esto? Todo sospechoso. Esa música suena a música troll. ¿No es? ¿Será este, tío? Estoy muy quieto. Ah, no, ya se me acaba el tiempo, no. Hola. ¿Qué pasa? Es verdad, ¿qué hace ese teléfono ahí? Toma, la cagamos, se han ganado los accesorios. Toma, hemos perdido. ¿Qué? Oh, no me digáis que es buen escondite. ¿Qué? Una caja, chaval. Espera, tío.
Pero claro, soy una caja y puedo andar por aquí. ¡Uy, qué miedo! ¡Ah, me han visto! Vamos. Ahora soy un barril. ¡No! Toma, la cagué. Fatality. Reparación. ¿Qué? Jope, necesito monedas. No tengo. Pues no pasa nada. Salgo de la partida y me meto en otra. ¿Qué? ¡No! Ya está. Era zombie tsunami. Era un tsunami y no pasa nada. Ya volvemos. Genial. ¡Un cerdo! ¿Qué leches? Un cerdo. Ah, espera, puedo ir viendo los diferentes jugadores. Pues venga, nos toca ver otro vídeo. Simple Piano. Mola. Pero ¿cuántos años tiene esta niña? ¿Qué? Miradlo, ¿cuántos años tiene esta? ¿Cuántos? Cerrar el vídeo. Es un cerdito. Qué malo. ¿Se me tiene que poner el gato? ¡Imbécil! Me han visto, a mí no. Vamos. Aquí. Chicos, estamos la mar descubrida. Uy. Se olvidó. Bien. Uy. Es ahí. ¿Cómo se cae? A ver. Se va a acabar el tiempo. Este es el medidor de tiempo callado. Si no hablas, me pregunto por qué. Vamos. Bueno. Sí, no, Z. ¡Ganamos! ¡Sí! Hemos ganado. Bueno, vamos. 5, 4, 3, 2, 1. ¡Yupi! ¡Sí, soy un cazador! Yo salgo primero por la puerta. ¡Ya! ¡Sí! Pues sí, parece que me cago por ahí. Estamos en un restaurante. ¡Oh, máquina! Game over. ¿Qué? ¿Mataste a uno? Pues tú. Yupi. ¿Acaso alguien está escapando? ¿Qué demonios? Estoy aquí.
aquí parado sin hacer nada. Aquí no he visto a alguien. Los cuadros no pueden ponerse ahí. ¡Uno! ¡Sí! Lo matamos. Lo matamos. Ja, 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 ja. A ver, aquí no veo nada. No. Vamos a ver aquí. Creo que han visto a alguien. Vamos. Pero, una hamburguesa. ¿Por qué no están las demás? La hamburguesa esta me resulta sospechosísima. Ya. Nutella murió. ¡Pah! No murió. ¿Qué es esto? Hay que agarrar un robot. ¿Qué? Te cargaste el robot. Tarat. Toma. No vamos a salir. No dejar aparecer. Ganamos los accesorios. Vale, ahora soy una silla. ¿Puedo convertirme en algo como una hamburguesa? Un vasito, espera. Un vasito. Vasito, sí, vasito. Calla, ¿eh? No consigo subirme. Una técnica es... ¡No! ¡A correr! ¡No! Me maté. ¡Soy una silla! ¡La porra, no! ¡A la porra! ¡No! Me han vuelto a matar. Bah. Malditos seáis. Bueno chicos, esperamos que os haya gustado el vídeo. Dadle a like y suscribiros al canal si queréis más vídeos de Hide Online. Este ha sido el segundo episodio, que he conseguido ponerle música de fondo y está molado un montón. Por eso mismo quiero que le deis mucho like y os suscribáis al canal, y que de alguna forma encontréis la forma de hacerme revivir en las partidas que tengo que ver anuncios todo el día. Así que bueno, nos vemos. Chao. Chao. Yubi. Sí.